مرحبا بكم اليوم باش نشوفوا chapitre 6 les fonctions et procédures stockées في ال PLSQL. Donc on va parler des procédures, déclaration نتاعهم, passage de paramètres, l'appel ou suppression et la même chose pour les fonctions. On commence d'abord par les sous-programmes بصفة عامة. Donc n'importe quel langage de programmation offre la possibilité de travailler avec les sous-programmes بما فيهم PLSQL. Sauf que في ال PLSQL فما particularité, c'est que toute procédure ou la fonction créée sera comme un objet stocké dans la base, qui n'importe quelle table ou la vue. Elle sera aussi sensible à la notion de droit, معناها الكرياتور نتاعها ينجم يختار شكون ينجم يكزيكوتيها شكون لا. البروسيدure هي عبارة donc sous programme qui exécute des instructions et accepte des arguments. Donc شوفوا syntaxe نتاعنا. Donc create or replace procedure. replace باش إذا كان أنت غلطت فيها تنجم تعاود تعملها بنفس الاسم. النوع نتاع البروسيدور، البارامتر نكتبوا in ولا out والتيب نتاعو فيرجول لي زوتر بارامتر كيف كيف نكتبوا هنا as ولا is كيف كيف. كان عندنا دي فاريابل لوكال نديكلاريهم لهنا. ومن بعد في البيجين نحط لي انستركسيون كيف فما دي اكسبسيون بوسيبل دونك تريتمون نتاعهم لهنا. ومن بعديك الان الديكلاراسيون تاع البارامتر en fait il faut mettre le nom تاع البارامتر يا in يا out يا زوز in out ومن بعديك type SQL. Et on peut aussi donner des valeurs par défaut. Donc نحط deux points égal والvaleur نتاعي. الtype SQL لازم يكون واحد من les types prédéfinis نعرفوهم char, number, varchar2, date. لكن في هذوما il faut pas indiquer la taille. كيف كيف on peut pas mettre le nom نتاع type d'une colonne dans une table. علاش عندنا الin والout هذوما يصلحوا في الباساج دو بارامتر. بالنسبة للبروسيدور يا إما par référence يا إما par valeur. Donc عندنا trois types de paramètres. يا إما in تسمى passage par valeur. Donc البارامتر en entrée عندي une valeur باش ناخذها من البارامتر هذاك ونخدم بها في وسط البروسيدور. ولا out ما عنديش une valeur باش ناخذها منها الفاريابل فارغة من الأول تصلح لكن باش تعدي des valeurs en retour معناها تخدم حاجة وترجعها البروسيدور بارامتر en sortie. ولا الاثنين in و out معناها الفاريابل نتاعي كانت فيها une valeur باش نخدم بها ونبدلها في وسط البروسيدور ونرجعها للبروغرام برينسيبال. sachant que إذا ما نحطش حتى واحدة من هذم par défaut ياخذ le paramètre in. Prenons l'exemple. On va écrire une procédure augmentation qui accepte en paramètre numéro au salaire d'un employé. Elle augmente de 5%. Fait table employees dans la base de données HR. Donc, qu'est-ce que nous avons create or replace procedure augmentation. Paramètre le salaire. Type نتاعو number. Num e type نتاعو number. هنا passage par entrée. Passage par valeur سامحوني. Paramètre en entrée. Donc, نجم ما نحطش in. is نحط باش نستعمل une variable locale اسمها nouveau salaire type نتاعها number. donc باش نحسب فيها في البيجين salaire جديد fois 1,05 l'augmentation de 5%. ensuite je fais la commande update set salary. donc update employee set salary égale nouveau salaire where employee ID égale num e passé en paramètre. يوفى لهنا توفى البروسيدور نتاعنا. كيفاش نعيطوا لها البروسيدور هذايا؟ يا اما dans n'importe quel bloc PLSQL en indiquant اسمها entre parenthèses les valeurs qui m'a fait n'importe quel langage de programmation والا في SQL+. donc نحب نتستيها مثلا نحط en mode commande call ومن بعد اسم البروسيدور ولي فالور نتاعنا. هذا نشوفوا اكزامبل. دونك باش نعاودوا نفس الحكايه. on veut augmenter de 5% les salaires des employés ayant réalisé un pourcentage de commission supérieur à 2%. donc on a déjà commencé par déclarer la procédure augmentation. Maintenant, on va parcourir la table. Donc, je vais un curseur. Fi select employees, employee ID, last name, first name ou salary from employees where commission PCT supérieur à 0,2. في البيكين توا juste un petit affichage. Les employés augmentés sont le boucle نتاعي donc for ligne in C le curseur c'est amp loop نعيط للبروسيدور augmentation باش أول حاجة يلزمني السالير ثاني حاجة الاي دي النيميرو نتاع الامبلوي. دونك لهنا باش نحط ليني بوان سالاري ولهنايا ليني بوان امبلوي اي دي. اون فوا كملت لوغمونطاسيون نمشي نافيشي اساميهم دي بي ام اس بوت لاين الليني هذيك نتاع الامبلوي لاست نيم نتاعو والفيرست نيم نتاعو وتوفى اللوب نتاعي والان. السوبريسيون تاع بروسيدور توا هي قاعدة في الباز نحب نفسخها دروب بروسيجر واسمها فوالا هكاك نكونوا كملنا لي بروسيدور.